Mayad-ayad nga adlaw, banwa. Welcome sa another episode it Kapi ag Balitang Agraryo. Rondayang programa hay para sa aton nga mga mangunguma ag benepisyaryo it Department of Agrarian Reform nga may tinutuyo nga kipagbahin ro mga tagapangdon o success stories it mga benepisyaryo nga sarang nga makatao katon it inspirasyon. Ro Project SPLIT okon Support to Parcelization of Lands for Individual Titling nga may tinutuyo nga mapangpartida o mapangsipad-sipad ro mga collective land titles nga gin-issue sa idagom it Comprehensive Agrarian Reform Program okon CARP, agud nga obrahon nga indibidwal nga titulo ro mga kagugtaan. Sa magkara, ginaimbitahan namon kamo tanan nga inyong pamatian ro Kapi ag Balitang Agraryo. Ako ro inyong abyan, Bombo Michael Mike Alano. Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na repormang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Kagawaran ng Repormang Pagsasagahan. Rain or shine, kagawaran ng Repormang Pagsasagahan. Rain or shine, oh, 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 Repormang Agraryo, oh, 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 Repormang Agraryo, oh, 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 Repormang Agraryo. Awit ng pagbabago. Agud nga mataoan it kaklaruhan ro aton nga topiko sa pihak nga bahin, hay makaibahan naton it uman si Sir Jesus Infante L. Ikay, Municipal Agrarian Reform Program Officer it Cluster 1. Sir Ikay, mayad-ayad nga adlaw kimo. Mayad-ayad man nga adlaw kimo, Bombo Michael Mike Alano, ag sa tanan nga tigpagamati it dayang bantog nga istasyon it Bombo Radyo. Sa mga component it Project SPLIT, sambato kara hay ro parcelization component. Pwede mo baga kamon nga ma-explain, sir, ag sa aton nga mga tagapagpagamati kung alin ro raya ag ano ro ginatawag nga parcelization component? Ro Project SPLIT hay may tatlo nga components. Ro sa bilog kara hay rayang parcelization component. Daya naga-aim nga ro mga collective CLOAs nga ginatawag or collective ownership hay ma-subdivide ag maka-issue it individual title sa bawat ARBs. Ano do status makara, sir, it Project SPLIT? Pila gon, sir, do hapanagtagan o hataoan it individual title nga sakop it Cluster 1? Iya sa Cluster 1, as of February 28, hay may amon yun nga 171, 171 individual e-titles nga distribute. Ag daya hay may kabilugan nga area nga 326.6405 hectares. Ag may kapin sa 147 ka mga ARBs. Sa pagpatuman it dayang proyekto iya sa Aklan, partikular sa mga munisipyo nga nasakupan it Cluster 1, kamusta, sir, do feedback it aton nga mga beneficiaries? Abo gid do nalipay ag nagapasalamat sa nga ra anda mabuhay nga handom nga magkaroon it individual title hay napatuman yun sa makaron. Sir, ano pa ro mga masnod nga hilikuton it ahensya aside sa Project SPLIT nga programa? Ano pa ro mga ginatao nga serbisyo it aton nga Department of Agrarian Reform okon DAR? Sa nahambal ko sa unang interview, nga wa nagatapos sa pag-issue it individual title ro programa it DAR. Ngani tayuyon gihapon ro pagsuporta it opisina paagi sa Program Beneficiaries Development Division. The division, sa panguna ni OIC CARPO Mary Ann Barrera, hay daya ro naga-provide or nagatao it mga suporta o bulig sa mga ARBs naton paagi sa mga projects, farm machineries, para mas lalong ma-develop it atong mga ARBs ro andang mga gugta nga gintao kanda. Sir, siin pwede nga makapangayu it bulig raton nga mga agrarian reform beneficiaries ana angot sa mga hilikuton ag kinanglan nga klaruhon hanungod sa raya kara nga project split? Ru among opisina it DAR Cluster 1 hay iya located sa PLD Building, Osmeña Avenue, Estancia, Kalibo, Aklan. Daya hay haus kaatubang it Estancia Covered Court. Sir, para kimo, ano ro indi mo gid malipatan nga eksperyensya bilang isaga ka opisyal it aton kara nga Department of Agrarian Reform? Sa eksperyensya parte sa project split hay sa kaabo-abo gid. Bukon yang it masadya, may una mang medyo sa kirig problema, pero kaabuan, ro kasiyahan nga ginatawag sa amon nga mga empleyado it DAR nga mapatuman do proyektong split ag mapatigayon nga ro mga ARBs hay makaangkon it andang sariling mga titulo. Sir, ano ro partisipasyon it aton nga local government units ag paano sanda makabulig sa pag-asikaso it mga dokumento parte sa ginapangayo it inyong ahensya hanungod sa raya kara nga project split? Ro bulig it LGUs, kapin do barangay ag ro municipal level. Kasi kita nga mga opisyal it DAR hay nagaadto sa barangay ag kanda kita gabuo it mga impormasyon hanungod sa mga ARBs naton, whether aktual pa sanda naga-istar dikaron sa yugta, nagauma, ag ro ato mga mensahe, mga surat, hay lalo na mapapadali kung ginapaagi sa mga LGU. Ag sanda ra gabulig man katon mag-pacify or mag-explain it atong proyekto nga rang project split. Ano pa gid, sir, do mga butang nga dapat nga bantayan it aton nga mga kaigmanghuran pag-abot sa raya kara nga project split? Ro sambilog pa gid nga mayor nga makabulig katon hay ro Barangay Agrarian Reform Committee or BARC. Daya hay ginakomponer it mga tawo sa barangay nga sanda ro gabulig ka sa opisina sa pag-identify it mga ARBs sa respective barangays nanda. Kagawaran ng Repormang Pasakaan. Radio Sai, Kagawaran ng Repormang Pasakaan. Radio Sai, oo, oo, repormang agraryo, oo, oo, repormang agraryo, oo, oo, repormang agraryo. Lawig ng pagbabago. Ato man makara nga makaibahan sa pihak nga linya, halin sa Barangay Cortes, Balete, ro mag-asawang Gigi ag Efren M. Castro. Mayad-ayad nga iyagahon kinyo, Mr. and Mrs. Castro. Ayad nga adlaw kimo, Bombo Michael, ag sa tanan nga tagpagamati iya sa probinsya it Aklan, ag sa aton nga DAR family. Ma'am ag sir, dayang programa nga Project Split hay isaga kamo sa mga benepisyaryo. Paano baga kamo naging sambato sa mga benepisyaryo it dayang programa it DAR or daya karang CARP? Estado it yugta ngaron, sir, dati hay kuan aron imaw, karang mahambal naton nga abandon aron imaw. Hay wa imaw it mga tanom ag kakahuyan yang aron imaw ito. Sa rason nga individual gon ag nakapangagan yon gid kinyo hay manami gid sa pamatyagan nga imo gud agid ron ag mangin mabaho gid nga bulig sa inyo nga pamilya. Kamusta ro sitwasyon it inyo karon nga pamilya katuanay nga wa pa dayang Project Split or daya kara nga CARP? Sa pagkasayod abi namon dati karon, sir, hay sa kairon ni Solita it imaw naka-collective CLOA. Ag sayod namon nga ro programa it DAR hay dapat hay 3 hectares per individual nga beneficiary. So ngani nga pagkakita namon nga magapan, nag-apply man ta kami. Hay qualified man kami tungod idto man kami ga-istar. Sambilog pa karon, sir, nga rason nga kon ham-an nga naging qualified kami nga benepisyaryo idto, hay idto abi kami naga-uma, idto amon nga ginatamnan it amon nga kabuhian, parehas abi man it mga niyog, ag saging, ag upland rice ron. So, yun amon nga daya nga ginatanom dikato sa gugta' ngato. Mauron nga nahimo kami nga pagtan-aw it mga taga-DAR, hay qualified kami nga maging benepisyaryo sa ruyon nga lote o gugta'. Sigurado gid kami nga bangod sa inyo nga pagpangabudlay ag pagpanikasog nga mag-asawa, hay may kabaylo gid nga katawhay ag kalipay. Sa makaron nga panyempo, paano kinyo or sa inyo nga pamilya nakakaapekto ro Project Split, sir? Dati kataron, sir, hay siyempre ro amon paghugod, bukon gid it mahambal naton nga sigurado tungod nga wa kami kasayod kon anyo ma ta ruyong gugta', basta kon dikato kami nakatiner hay amon gid lang nga umhon ag tamnan it amon nga mabuy-an it produkto, pero wa kami it sure kon maging amon sa ulihi. Ngani nga malisod ro amon nga sitwasyon kato tungod wa kami it kasiguraduhan. Ag isasara pa, sir, hay siyempre dikaron kami nagabuoy it amon nga pangitan-an, kapin gid gailiskwela do amon nga mga unga. Hay wa man kami it iba nga source it income, paagi gid lang sa paghugod. Pero sir nga may pagkakaiba ron ikumparar sa kato tungod nga una-una may mga produkto kami nga mas abo-abo ikumparar sa kato, ag mas nag-strong pa gid ro amon nga buot nga maghugod tungod sayod yut an amon nga nakapangagan yut kamon do titulo it duyon nga gugta'. Ag wa man kami it may ginaanuhan nga iba, sir, bangod nga kato abi kat may amo pa kami, indi pa kami basta-basta nga makahugod. Hay sa makara hay medyo kampante on amon nga pamatyag nga makahugod kami it manami bangod nga amon yun gid. Paano nakaapekto rong suporta it DAR sa inyo nga kabuhi? Mabahoy mao, sir, do apekto nana tungod nga do daya nga programa it DAR hay siya sa bukon yat kamon da, kundi man nga sa tanan nga benepisyaryo iya sa amon nga barangay. So kindo hay mabahoy ro anang impact. Hay do tanan nga mga tawo hay naghugod ag nagpananom it minatuod gid anon nga pananom, hay kato abi hay medyo ginahadlukan ka kon bukot imo, tamnan mo, pagbahoy-bahoy it niyog pwede nga ubdon mo gagi, agod pag-abot nga kuanon it tag-iya, hay hasamitan man ta nimo ro imong hinuguran. Gain makaron nga tag-amon yut hay napabay-an ta namon asta imaw magbahog ag asta nga magbunga. Siguro, sir, mahambal dakon sa aton nga taga-DAR family. Salamat gid nga abo nga pinaagi sa inyo nga kahugod, ag kon andaya nga nagtaliwan nga year nga kon siin kami hay nag-adto pa rito sa PASI. Salamat gid kay Presidente BBM sa ana nga ginhimo nga kon siin hay ro amon ngato nga mga balayran hay ana ta nga ginbayaran sa pamaagi man nga imaw hay nag-initiate it mga pundo para mabayaran idto sa Land Bank ro amon nga mga nabilin pa nga mga balanse ag siguro ro mahambal nakon hay kabay pa nga padayon daya, sir, nga himuon it masunod pa gid nga mga nagadumaga sa aton nga panggobyerno halin sa nasyonal paadto iya sa kaprobinsyahanan. Salamat gid ron kay Sir Cielo ag kay Ma'am nga kon siin sanda gid ro nag-initiate nga mapaabot kamon do raya nga pag-interview nga kon paano man kami nakaangkon it mabaho nga benepisyo halin sa programa it Split. Ag isasara pa gid hay do kalipay namon nga mabaho bangod nga nangin amon gid do gugta, ag siyempre, salamat sa taga-DAR ag kay Presidente Bongbong Marcos. Thank you, thank you gid. Ano ro imo nga matao nga tips sa iba pa nga mangunguma nga nagapanikasog man nga mag-uswag? Siguro, sir, nakon nga mai-tips sa mga kaparehas man namon nga benepisyaryo it daya nga Project Split paagi sa opisina it DAR hay magpamati-bati kita sa mga kon ano ro programa nga ginadala it Department of Agrarian Reform sa kabarangayan, hay may mga opisyales pan una sandaron nga ginatap, ag paagi sa mga BARMM chairman, nga kon siin hay ginahuguran man it aton nga mga personnel it taga-DAR nga maipaabot ro mga proyekto ngara pinaagi sa CARP nga kon hitaw-an sanda ag daya nga nakita nanda nga ruyon hay mabahog nga bulig sa anang pagpangabuhi, hay para kakon hay maskin bukon mat at amon dati ro gugta hay nagahugod gid ta kami idto sa baryo tungod kon indi kita maghugod hay ano gid lang ro aton nga maprodukto hay paras man kamon nga wa gid makatapos it pag-eskwela, wa kami it specific nga sweldo. So, ro amon gid lang nga opsyon, ro maghugod sa gugta nga bakante nga kon siin kami nagaistar. Ag indi kita mahadlok maghugod bangod nga dong taga-DAR, nagabulig gid katon sa kon paano nga makahimo or makaangkon kita it yugta nga ginatawag paagi sa anda nga pagtao it mga seminar, gabihon gid nga maintindihan pa gid naton kon mauno nga maging aton do yugta pareho kamon. Ag sambato pa, sir, hay do amon nga patubas nga halin dikaron sa duyon nga gugta, paras abi man at pagay, ay mahag man do Bisaya nga pagay, hay mabahog imaw nga bulig nga nakabulig gid sa amon nga mga unga nga nahapaeskwela namon ag sa makara hay halos sanda tanan nun hay nahapatapos man namon sa pagpaeskwela. Una-una hay do produkto gid ron nga nabuoe namon hay pagay, siyempre, pagtubas gagi hay una gagi imaw, mais, saging, ag haron nun sa ulihi makaron hay ro niyog ngaron nga imaw ron do magawig nga production mintras nga indi ang pag-agyat mga bagyo ngara hay duyon man lang ro kontra it niyog, bagyo. Hasta makaron nun hay sige pa gihapon do amon nga kultibar karon, sir. All right, so mabu gid nga sagamat kay Mr. and Mrs. Gigi and Efren Castro it Barangay Cortes, Balete, sa inyo nga oras, no, nga gintao sa aton karon nga programa nga makatao gid it inspirasyon sa aton nga mga tagapagpagamati. Sa uman, congratulations gid kinyo. Sa uman, raya ro Kape ag Balitang Agraryo. Magtutok ag magpamati sa aton nga mga masunod nga episode. Ro kawsa it mga mangunguma, aton nga itib-ong, ako ro inyo karon nga tagapagpangalagad, Bombo Michael Mike Alano. Kagawaran ng Repormang Pagsakan. Radio Site, Kagawaran ng Repormang Pagsakan. Radio Site, oh, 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 Repormang Agraryo, oh, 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 Repormang Agraryo, oh, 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 Repormang Agraryo. Lawig ng pagbabago. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na repormang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.